Adult Education Muster Roll atum chiklo jonni salary kelongle. MAC Horen Sing Bey Karbi Anglong Autonomous Council Chairman anghoi aphan nomination alo kejokpon. Dongkamukam Forest Range angkang Kopili aroi arai ingnar aso kithi. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Thare Chisong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Adult Education Muster Roll atum chiklo jonni lo bainong kelongle pusi birta ripon long. Karbi Anglong Autonomous Council along education anat kepaphrangdunji aphan pura adult education pathiklo. Laso adult education pining an ningkan kep an plengtanglo. Kedamtang ke lapu lapen pen mesen asonsi theklong. Non BJP gov atum Assam along nangcharilo pu pen kaprek kaprek asai kam atum achiklo bainong kelongle hangjo. Lasonsi pini Jakhong niphai phli arni lake Adult Education Muster Roll atum chiklo jonni anlo achiklo abainong kelongle ajok muster roll achokomar atum kereng aphan sungkrunglo pusi chethan. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council akimi a-government kangniji atum lahai aputhak langtarle pon pen ardi kepi ponji aphan choningri rinti. Pini Jakhong niphai phli arni Rongkhang constituency pen MAC Horen Sing Bey Karbi Anglong Autonomous Council Chairman anghoi aphan nomination alo jokpon tanglo. Karbi customary law asirkut along Karbi Anglong Autonomous Council CEM barim Tuliram Ronghang pen japonsi MAC Horen Sing Bey Karbi Anglong Autonomous Council Chairman anghoi aphan nomination alo jokponlo pusi birta long. এইবাৰ যিটো কাৰ্বি আংলং autonomous council ইলেকশ্যনত বিশেষকৈ এটা তাৎপৰ্যপূৰ্ণ বিষয়টো হ'ল যে 26টা চিটৰ ভিতৰত আমি 24টা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি প্ৰাৰ্থীয়ে জিকি আহিছে। গতিকে ইয়াত মানে এটা হিষ্টৰিক, ঐতিহাসিক হ'ল ৰৈছে যে ইয়াত কোনো মানে বিৰোধী দল কোনো এজনো ইয়াত মানে MAC হৈ অহা নাই। গতিকে আজি আমি অহাকালি কি চেয়াৰমেন ইলেকশ্যনৰ কাৰণে আজি নমিনেশ্যন আমি দাখিল কৰিব আহিছোঁ। আৰু এই সম্পৰ্কে মই এইটোৱে আপোনালোকক জনাব বিচাৰিছোঁ যে আজি যোৱাকালি আমাৰ ষ্টেটৰ পৰা দুজন অবজাৰ্ভাৰ আহিছে, ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট ৰাজ্যিক BJPৰ। তেওঁলোকৰ লগত আমি সকলোৱে ভালকৈ বিতংভাৱে আলোচনা কৰি সৰ্বসন্মতিক্ৰমে মানে মোক এই চেয়াৰমেন ইলেকশ্যনৰ কাৰণে এজ কেণ্ডিডেট হিচাপে মোক প্ৰক্ষেপ কৰিছে। আৰু মই আনন্দিত হৈছোঁ যে আমাৰ BJPৰ যিটো শ্লোগান আছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ মানে এটা দুৰ্নীতিমুক্ত কাৰ্বি আংলং আৰু মানে কংগ্ৰেছবিহীন কাৰ্বি আংলং, এইটো কৰাৰ স্বাৰ্থত আৰু আমাৰ যিটো দীৰ্ঘ দিনৰ পৰা কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বিচাৰি আহিছে যে autonomous state, autonomous state পোৱাৰ স্বাৰ্থত, MoS, MoU ৰূপায়ণৰ স্বাৰ্থত আমি এইবাৰ কাউন্সিলত নতুন শক্তি হিচাপে আমি কাম কৰি যাম। আৰু ইয়াৰ কাৰণে মোক নেতৃত্ব দিছে চেয়াৰমেন হিচাপে। গতিকে মই অন্তৰেৰে মই গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু মই আশা কৰিছোঁ আহিবলগীয়া দিনবোৰত আমাৰ যিটো নেকি আমাৰ ইয়াৰ কাৰ্বি আংলঙৰ চিফ হ'ব তুলিৰাম ৰংহাং, তেখেতৰ নেতৃত্বত আমি অহা 5 বছৰত কাৰ্বি আংলঙত এটা নতুন ৰূপ দেখুৱাব বিচাৰিছোঁ, য'ত মানে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আৰু 5 বছৰৰ পিছত পুনৰবাৰ আকৌ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীক আঁকোৱালি লয়, সেইটো প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি আমি কাম কৰি যাম। আৰু ইয়াত পৰিৱৰ্তন হোৱাটো নিশ্চিত হৈ গৈছে। গতিকে মই আজি আপোনালোকৰ আগত বিশেষকৈ ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ chief executive member Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়া, লগতে আমাৰ সতীৰ্থ যিমান MAC আছে, তেওঁলোকক মই আন্তৰিকতাৰে ধন্যবাদ দিছোঁ যে মোক অধ্যক্ষ হিচাপে মোক ছিলেক্ট কৰাৰ কাৰণে। West Karbi Anglong District Dongkamukam Forest Range angkang Kopili aroi arai Phangteng Phrang pu adim along habit ingnar aso ejon kithi. Jakhong niphai kethom arni West Karbi Anglong District Dongkamukam Forest Range angkang Phangteng Phrang along ejon habit a-ingnar aso kithi. A-ingnar aso thithe aphrang Kopili aroi arai along a-ok kereng meme thektik pensi kachopan pusi birta long. Kithilot a-ingnar aso arta chiklo jon nerkep sirkep bak dopo pusi birta ripdunlong. Pini Jakhong niphai phli arni All Assam Student Union Karbi Anglong District Committee lapen Bokajan Hanjanglangso Silonijan Regional Committee atum chelangsi Bokajan SDO Civil asai hem athengno along ghonta kethom an dharna kangni pusi KAT News Channel apherangke Anon Terang pen birta nangpale. Assam along Education Minister Dr. Himanta Biswa Sarma non malom akimi aron kepaklang aputhak ning ingsamse lapen chodondun thekthe pusi ningje. Athe English medium kacharli atum Assamese medium along thanbang anghoi longle pu alam chodondunde. Assamese medium kacharli atum mate SEBA lapen CBSE kacharli atum ke kethek kere atum do. Lasi lason atum kethakthap varet lake chokche pusi ningje. Laso ajok, laso adharna kangni along Dr. Himanta Biswa Sarma go back, go back, Dr. Himanta Biswa Sarma murdabad, murdabad pu haihui kesarlang padoponsi ghonta kethom dharna kangni pachunlo. সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থাৰ আহ্বান মৰ্মে সদৌ কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ সন্থাই এই বোকাজানত 3 ঘণ্টীয়া বিক্ষোভ কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ কৰিছোঁ। ইয়াৰ কাৰণ এটাই, অসম চৰকাৰৰ যি হঠকাৰী সিদ্ধান্ত, অসম চৰকাৰে এটা সিদ্ধান্ত লৈছে যে অসমত যিসমূহ আদৰ্শ বিদ্যালয় বৰ্তমান তেওঁলোকে স্থাপন কৰিব লৈছে, কৰিছে, তাত তেওঁলোকে যিসমূহ এডভাৰটাইজ উলিয়াইছে, এই এডভাৰটাইজসমূহত অসম চৰকাৰে কৈছে যে এই আদৰ্শ বিদ্যালয়সমূহত যিসমূহ CBSEৰ পৰা পঢ়া ছাত্ৰ-ছাত্ৰী আছে, তেওঁলোকেহে এই পোষ্টসমূহত এপ্লাই কৰিব পাৰিব। যিসমূহ আমাৰ অসমৰ যিসমূহ আছে, অসমৰ বিদ্যালয় আছে, অসমীয়া মাধ্যমৰ বিদ্যালয় আছে, এই বিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে নোৱাৰিব বুলি কৈছে তেওঁলোকে। তেওঁলোকক আমাৰ এটাই প্ৰশ্ন, কি কাৰণে নোৱাৰিব? আজি অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী, শিক্ষামন্ত্ৰী নিজেইতো অসমীয়া মাধ্যমৰ পৰা অহা একো একোজন এতিয়া বিয়াগোম নেতা। তেওঁলোকে যদি অসমীয়া মাধ্যমৰ পৰা আহি আজি নেতা হৈ তেওঁলোকে ইংলিছ ক'ব পাৰে, এজন অসমীয়া মাধ্যমত পঢ়া ছাত্ৰ বা ছাত্ৰীয়ে কিহৰ কাৰণে ইংলিছ মিডিয়ামৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীক পঢ়াব নোৱাৰিব? সেইটো এটা হঠকাৰী সিদ্ধান্ত। অসমীয়া মাধ্যমৰ যিসমূহ বিদ্যালয় আছে, এই বিদ্যালয়সমূহত ধ্বংস কৰাৰ এক ষড়যন্ত্ৰত লিপ্ত হৈছে এই বিজেপি নেতৃত্বাধীন চৰকাৰখন। গতিকে আমি তেওঁলোকক সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ, আজি এই বিক্ষোভথলীৰ পৰা, আজি আমি ইয়াৰ পৰা তেওঁলোকক সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ, অতি সোনকালে এই যি সিদ্ধান্ত, এই সিদ্ধান্ত বাতিল কৰি সকলো মাধ্যমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে যাতে আদৰ্শ বিদ্যালয়ৰ যিসমূহ স্কুল আছে, এই স্কুলসমূহত যাতে পোষ্টসমূহত যাতে এপ্লাই কৰিব পাৰে, তাৰ ব্যৱস্থা কৰে, তাৰ আমি দাবী জনাইছোঁ। অন্যথা কিন্তু আমি ইয়াতকৈ জংগী আন্দোলন কৰি তুলিবলৈ বাধ্য হ'ম। ধন্যবাদ। AASU long live! সদৌ কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ সন্থা জিন্দাবাদ! সদৌ কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ সন্থা জিন্দাবাদ! Pini abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.